Hoódde asé, Malaysiattú tái mobailor mazé morotfuar bafma kemot ódde, ítara ítara zuhazuk óiyére de asé mobailor mazé neká goijjé. Te há morotfuar bafmaye, e morotfuar bafmaye hoódde ki, mar fuaye zekkán mazé taaluk nogorér, hotát kiri nohoór, ite cótan fua ítar. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان، tamam muazzaz membaran wa samiin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yiántun añár uggwá aziz bái ekkán mosala zanibálla sar, tai mosalar kúlasa óiye de. Uggwá maincé, uggwá morotfua, kemfor mazé zer fua, ítara telefonor maiddome biya cádi óiye. Tara tara hotábattara hoór, akdó naki óiye, dóro na. Ehón bicí zette deri ói zargói, zer fua íba Malaysia tar loi zai no farer. Tar loi zai zette no farer, to telefonor maiddome biya óiye de tolla abar hono, ze morotfua loi biya óiye íbattú sar habos lagibo né, tolak lagibo né, naki tolak sára e maiyafua íba oinno mikká biya di félai faribo? Añí onorar muúntu añár báiyor sualor juwab loi hádir óiyi, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juwab, e mosala yiánor mazé murubbi ókkol, jumla samiin hadarat, hás gorí ustad ókkol, añí etolla hoói de, telefonor maiddome onora biya cádi noiddo. Biya cádi noiddo, añí etolla hoói de ri. Kéyal goijjó né ki hoói? Ebbere jaiz surot ukil banaiyóre tákile uddúa, ei endilla nuksan aiyé de, endilla hórabi aiyé de, etolla buli no dibálla mana gorí de. Hás gorí Malaysia, Saudi Arab, Dubai wagairár mazé visa loiyóre anonor emkani asé. Visa nilai, yani caggalar visa ók, yani házar maiya ók, ze hono, mane tourist ók, ze hono torikaye anonor emkani asé. Kintu Malaysiar mazé endilla gorí ore loi zonor hono sistem nai. Illa ere zodi nizam hísabe zodi ekama mukim zodi ódde óile, e surotor mazé ibar visa dibo, visa di zodi legal hísabe zodi loi zai faredde óile hono sual nai. Ze hono ki onora legal hísabe zodi zer fuare loi zai faredde óile, yián mazé hono eskaliya nai. Ya budor maiddome zer fuain hodún tuli der, juwan zer fuain, homor mazé tin zaga, sair zagar mazé besor. Ze hono zagat ya murongo foijjonto maiyafuain loiyóre zena gorer de mila añárar hañsé report aiccé. Al iyadu billah. Ei Malaysia zaite zaite maiyafuar feçor mazé fua ói zagói. Onora aib no goijjó, meherbani gorí. Añár to fua forar mosala asé de. Añárar hañsé report aiccé endilla. Hono juwan maiyafuain aró cúndor cúndor óile, íbare baki rakíbo niki? Foila ebbar dase Bangladeci ókkolore beser, yáttu abar dase okule zaiyóre dase Murungore beser, tabar Sammare beser, tabar Mogore beser, en goitte goitte dui, tin, sair, fañs fistan baade Malaysiar mazé foóñsar goi de. Aró bot, ere ki muharramat asé na ze becat? Ó bázi ókkol, iín beci onora wahiyat hurafator mazé, beci hóddormi hamor mazé, córiyot tara hamor mazé onora asó. Ar ze tará dalali gorér, Rosul sallallahu alaihi wasallam de sóiyi hádis córif mazé, hoó, yani, hádis kudusi, Allaye, yani, tin kisimma, tin kisimma guná mutaalleka beci sokto gorí hoiyé de, Allaye nize baze hosom boni beyan gorér. Añí hoó de kiyamotor din añí hosom boni tin kisim, inshallah. Ek kisim óilde ki, endilla insánor ze ekkán hurriya asé, yián loi besa kina goron. Ar kisim óilde ki, Allar loi wada gorí, manas gorí baade yián fura no goron. Ar kisim óilde ki, hono amil mozdur góror mazé aní ham gorai, íbare thiañ no don. E tin kisim, inshallah, bole, Allaye nize baze hosom boni hoó de kiyamotor din. Al iyadu billah, sóiyi hádis. Ó báiyain ókkol, murubbi ókkol, jumla samiin hadarat. Onora budor maiddome meherbani gorí Allar waste añárar bóinain ókkol, zer fuain ókkol, tarare eçe biyar niyote onora eçe no nizaiyó Allar waste. Onora noóile eçe aiyó goi kemfot, otóba legal hísabe loi zai faille loi zo. Noóile telefonor maiddome biya cádi gorí endilla iya sual goríballa mojbur ói giyé. Iya mosala talac goríballa mojbur ói giyé. Etolla añárar boardor ekkán, yani, faisala de ki, fotowar boardor telefonor maiddome biya jaiz nai, halas. Kintu mosala yiánor mazé ektelaf. Baáz ahle elome hoódde ki, ziyán talaub asé, ziyán mugamarat asé, dúkabazi asé, en zodi no ódde óile jaiz kiyá no óito telefonor maiddome? Ar baáz ahle elome hoódde ki, ebbere qalilul wujud, sodde babolla, in fitna fasad, yani cótkara 90% fitna fasad ó, hoijja ó, tar baade asé mugamarat ó, dúkabazi ó, talaub ó, ar 10% zodi sóiyi óileyo, etolla sodde babolla buli ore, sis yián bon gorí felon nan zoruri, jaiz no, en hoó baáz ke, ar baáz ke hoódde ki jaiz kiyá no óito, talaub no óile. To Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanar maze takniya no accíl, internet no accíl, telefon no accíl. Toi añára ya hádis hoçé faiyum, telefonor maiddome jaiz ne no jaiz hoibolla buli ore. Yián ar duniya zete develop óiye, telefon neille, kemera neille, mobail neille, uin neille, television neille, hoto kisimma takniya, internet in neille, tar mane ya. In age no accíl to. Hulasa, hádisor hono telefonor maiddome jaiz no jaiz añára zuab, mane hoi no faijjum. Ehón ulama ókkolor faisalar maze ikhtilaf, baáz ke hoódde jaiz, baáz ke hoódde jaiz no. Añárar fotobar, bordor rai hísafe jaiz no nan. Kiyólla, inor maze talaub beci ór, nuksan beci ór, ei endilla ya, oi endilla ya. Hulasa, onor sualor juab, zehetu masala yiánor maze ikhtilaf, onottún min babil ihtiyat, zamaittú talak lon nan beci zoruri, ar uggúa zamai biya dibolla buli zerfua ibare, zerfua ibare ar uggúa zamai biya dibolla buli ore agor zamaittún, ziba telefonor maiddome biya óiye, ibattún talak lon nan añí beci zoruri buli buzi, kiyólla masala yiánor maze ikhtilaf de tolla. Ihtiyat, min babil ihtiyat, ikhtilaf to basibolla. Zetará jaiz nái buli hoiye, itarar dase fatawa hísabe ar luwa no forer. Zetará jaiz hoiye, itarar fatawa hísabe luwa foribo. Zettó ikhtilaf óiye, min babil ihtiyat, ite talak di felaibo, tar baade asé maiyafua iba ar uggúa zamai biya goribo. Min babil ihtiyat, yián beci zoruri buzi. Toi acá gorí eddur foijjonto onor sualor juab. وهذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maiyafuaindóre dhuáñttú mare dé inire ze. Te hucíba maille 5 bosór, 6 bosór maiyafuaindóttu fuainor. Ehón añárattú mojburan hucíba maraiyó forer, no marile fuain cán dhathattú tuli no farir. Tulte beci muckil. Ehón mojburan mara foredde óile, baáz ke hoitó sádde hucíba maille, hucíba to 5-6 bosór dheille ere marer. Etodin foijjonto hucíba gat tákibo, ki hoódde ki nomazor hoti asé. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان تمام معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yián to añár uggwá aziz bái ekkán masala zanibolla sar. Tair masalar hulasa óilde, kemfor maze, ehónor halotor maze NGO ókkole ekkán córiyotor hélaf ham goríbolla sar, gorér bil kuwa. Yián óilde maiyafuaindóre fús golar, fús golar mani injection eriya, injection dedde fuain no óibolla, nosol hom óibolla. Tokriban 10 bosór baade uggwá dóro, uggwá maiyafua tinnó biya, tinnó fuain biya faribó de, etto bec biya no faribó. Fura zindigir maze, yáto 10 bosór baade, yáto 5 bosór baade, endilla uggwá system, injection mariyóre, endilla uggwá, yani, fuain deri gorí gorí óde endilla uggwá system ere asé. Ítara bil kuwa e system ere jari goittó sar, noóile ration tacon bon gorí der, dhomki der. Yiánor mutallaka córi faisala hondilla. Añí onorar muúntun añár báiyor sualor juab loi házir, فأقول وبالله التوفيق. Añár báiyor sualor juab. E masala yiánor maze awalan córi faisala óilde ki, fuain suain bec ón, كثرة الأولاد، كثرة الأمم، كثرة الأمة. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, tuáñra endilla maiyafuain biya goró, حدود الولود، تزوجوا Al wulud al wulud. Fuain cán bec ó de endilla, ar bibi ain de zamaire ador gore de, fosón gore de endilla. Fa inni mukathirun bikumul umam. Kiyólla? Kiyamotor din, yani yawmul kiyama asé ahérattún. Fa inni mukathirun bikumul umama yawmal kiyama. Yani kiyamotor din ummot bec óile añár kabile fokor. Añí Allah fokor gorim. Etolla boliyóre, endilla maiyafuain tuáñra biya goró, zamai aindóre ador goró de endilla, ar fuain cúain bec biya de endilla. Zodi NGO ókkole zodi ehón fúic golat de óile fuain cúain no óibolla, tóile hádis ibár loi mukhalif ói zargói. Hádis ibár kélaf ór. Hádisor kélaf ór mane córiyotor kélaf. E surotor mazé ehón bil kuwa, bil ittirariya zodi ítara zodi añáráre fúic mare de óile, tóile fúic gola de óile, e surotor mazé añára ration bon gorí der, añára dhomki der, añára de asé, ziba data asé, iba leveler. Toi e surotor mazé añára goijjum ki? Toi etolla e mosala yiánor mazé aiyóre Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Corifor mazé formar, "Ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ismi wal udwan." E ayat ibár muúntu rakíyore, añára zedún Ruáingga así bekkún ekzon ar ekzon loiyóre modot gorón, bála hamor mazé, tokuwar mazé. Zin munhiyat asé, maasi asé, guná asé, ettú taawun no goríbolla Allaye mana gorér. "Wa la ta'awanu", en goríba amar. Ibá nahi. Ibá óilde nahi. No goríbolla order gorér de. Taawun no goríbolla order gorér de, mana gorér de. Allar torfóttun mana. Tóile ze zagar mazé, yani, guná Allaye, Rosule mana goijjé, Allar order ar Rosulor order or kélaf ó zaga inor mazé tuáñra, yani, zodi muwafek óile modot goró ekzone ar ekzonore tokuwar mazé ar birror mazé, zodi maasi ódde óile, guná óile, ére ekzone ar ekzonore modot no goijjó. Tóile ayat wade, onora bekkúne zano, buzor. Ayat ibáre muúntu diyóre. Endilla NGO ye zodi bil kuwa ba mojbur zodi añáráre fúic gola de óile, kemfor mazé zedún onora ulama asé bekkún ettefak ó. Ar zedún cora coriyot buzé, murubbi dóronor manúic zedún asé, onora bekkún ettefak ó. Ettefak ói baade NGO re onora fecár do. Fordi óile no óibo. Family uggúa zodi na, añára coriyotor mazé nai, añára gera goijjum, en óile, e surotor mazé family ibáre data loi félaibo, ba yato ration bon gorí dibo, bibinno torika óit fare. Onora jomhuriyotor sáte zodi, ettefakor sáte zodi cis iyanore bada dile, NGO hono halotor mazé ham iyan gorí no faribo, no faribo. Kintu niki Bormattún hoto wofd aiccé, refugee re loi zaibolla, ene Bangladecó dibolla toiyar ói giyé goi, hon hotár uore dedde, keéngori zaibo de, hoçé zaibo de, inor ettefak sára, ziyanor sobobe aziya onora zette misil goijjó, zaga zaga, añára edún cúru tóile zaiyum de, noóile no zaiyum, zette onora ettefak óiyo, te Burmese government e endilla gorí Bangladesh government e dibolla sailde cis iyanor mazé kamiyab óiye né? Onora kamiyab no. Iyanor mazé NGO kamiyab no óibo. Onora zodi bekkún ettefak ó de óile. Iyan coriyotor kélaf, hádisor kélaf, añárar, yani, coriyotor mazé endilla nai, añárar coriyotor mazé fuain cúain bec ón asé de. Hom gorón nai. Albatta uggúa surot, cori zodi uzor óiye de óile, cori uzor mani, uggúa maiyafuattún zodi fua feçot tákile maiyafua íba otóba mara zaibo, otóba fua tákile fua mara zaibo feçor bútore. Endilla tendilla zodi uzor cori zodi ódde óile, daktori reportor uore endilla fuain cúain dile, yani tanzimun nasl ziba asé íba jaiz, coran. Uzor cori loiyóre. Uzor cori sára hono halotor mazé jaiz nai. Kéyal goijjó né hotá? Te etolla boliyóre tanzimun nasl ziba asé, íba uzor cori loi jaiz, uzor cori sára jaiz nai. Zodi iyan ódde óile NGO ókkole zodi zobordosti gorér de óile, añára bekkún ettefak ói iyanor ulda awaz tula foribo. Iyan coriyotor kélaf. Tar bade yó zodi no ódde óile, bekkún ettefak ói bade zodi ration bon gorí der, yáto data loi féler, bekkún ettefak ónor bade, e surotor maze halote ezterariyar hukum diya zaibo deri. Halote ezterariyar hukum diya zaibo, فمن اضطر غير باغ ولا عاد، الضرورة تبيح المحظورات. Ibar hukum diya zaibo diya yó, onora kemfor maze zedún ulama ókkol asón, zedún onora añárar bái boin ókkol asón, bekkún zodi ettefak ói zodi yiánor ulda awaz tuille de óile, tar bade yó zodi no ódde óile, ei halote ezterariyar hukum diya zaibo, í fore ittar no. Onora family uggúa duwan dila, ín loire geñçani goijjó, yiánor dara aró nuksan beci óibo. Onora bekkún ettefak óibolla kucíc goró, ulama ókkol bekkún, yián coriyotor xelaf, añára islami dormor maze endilla nai, tahdide nosol gorón, yani, nosol kucai gorón, nosolore bon gorí don, duro gorí don, yián islami dormor maze jaiz nai, yián hoó, yiánor dara incállah biiznillah Allaye modot goríbo. Allah subhanahu wa taala Kuran Córif maze formar, إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Toi hás gorí ettún fara onorar kimoti cómoi hossá gorí añárar foti video saiyó de, ella buli beca beci gorí onorattú ele notun notun video ókkol faite mone hoó de tákile añárar channel subscribe goró, beci beci gorí foóñsai do. Toi ze honó kiyóttu zodi sual ókkol táke de tákile onora contact number ín loire, taalluk gorí ore onora juab fore faiba buli acá gorí. Hás gorí ere channel or modde tula